di Llio Meleri Jones, dwi'n 21 oed a dwi'n dod o Pwllheli, Penllyn. Nes i ddewis Bangor am sawl rheswm a dwi'n meddwl yr rheswm penna fod achos mod i eisiau aros yn lleol achos bod i eisiau cario ymlaen efo'r holl gwaith gwirfoddoli dwi wedi bod yn gwneud efo 560 ar urdd achos o'n i'n gwybod sa hynna'n fuddiannol ar gyfer beth dwi eisiau gwneud yn yr dyfodol ac hefyd mae y Prifysgol efo adran Chwaraeon un o'r adran gorau yn y Deyrnas Unedig. Ac yr ochr cymdeithasol, mae gennym ni gymuned reit dda o bobl Gymraeg o fewn GMJ ac o fewn mudiad yr enw Myfyrwyr Cymraeg Mangor a da ni bellach mwy fel aelwyd nag ydyn ni fel myfyrwyr. Mae'n ddinas digon difyr dwi'n meddwl yn wedig ar ran os ydych chi eisiau time out neu rhyw brec ar wrth gwaith. Mae gennych chi ddigon o lefydd i fynd am dro, gennych chi ddigon o dreitha yn Sir Fôn, mae gennych chi'r mynyddoedd y fama efo'r wydda a falle so yndi mae yna pethau fel yn hyndi yma. Ond eto mae o'n reit agos i adre i mi os ydw i eisiau time out go iawn o Mangor so ydy o ddim rhy ddrwg yn y ddwy ffordd lle. Mae byw yn GMJ o brofiad disgofiadwy. Da chi'n dod yna ar y ben eich hun ond da chi'n dod allan fel da chi'n rhan o deulu. Ar y funud dwi'n byw mewn tŷ efo 12 o genod fel o Bangor. A hwnnw hefyd yn brofiad a swn i'n argymell unrhyw un mynd i wneud cael tŷ mawr a bod efo'r genod chos ffrindiau coleg am fod yn ffrindiau oes ar diwedd y dydd dydy. Mae'r adran Chwaraeon yn adran dda iawn ar gyfer research a felly mae yna gymaint o adnoddau high-tech os liciwch chi yma i ddefnyddio. Dwi wedi gwneud research project ar gyfer yn final trydydd flwyddyn yn hytrach na traethawd hir a mae'r defnyddio ar adnoddau wedi helpu fi lot er mwyn gallu cyflawni'r prosiect yma. A mae yna ddigon o gymorth yma, mae'r tiwtoriad a'r darlithwyr yn barod i roi unrhyw gymorth iddo chi. Ers ysgol, rili dwi wedi bod yn gwirfoddoli ar gyfer mudiadau fel cynllun 560, Cyngor Gwynedd a yr Erydd efo pêl-rwyd. Mae o'n agor lot o drysau iddo chi os o'n i'n argymell unrhyw un sydd yn gwneud rhywbeth efo chwaraeon i fynd i fewn i'r byd gwirfoddoli. Mor dda ydy'r bybl GMJ ar MCV. Dwi wedi mynd o'r bybl yna di ymuno efo tîm hoci Prifysgol cyfewn y 2 flynedd, y 3 flynedd yna, sori, dwi wedi bod yn fixture secretary, dwi wedi bod yn hyfforddwraig a blwyddyn yma dwi wedi bod yn gapten mae wedi bod yn fraint go iawn a mae wedi bod yn un o'n uchafbwyntiau i yma achos dwi wedi gweld gymaint o bobl yn datblygu a mae'n gwneud fi deimlo'n dda bod fi wedi gallu helpu'r myfyrwyr yma, yn enwedig y freshers i setlo mewn yr Prifysgol. Ngobeithio ni wedi helpu datblygu chwaraeon a Iechyd o fewn y gymdeithas leol a gobeithio cael swydd o fewn y maes hynny ond ar y funud jyst gobeithio pasio yn gradd. So ie, gawn ni weld.